Diphu Ward nong 4 Rongcheklam Joron Sing Teron arong along Karbi Senggan Kimi Rongker karkli apot. Pini niphai 20 tarik 5, 2023 arni Diphu Rongcheklam Joron Sing Teron arong Rongker karkli Karbi ningkan kimi arni pen pacheton ponsi Rongker karkli apot. Lasonsi Karbi Anglong angkangpi along ta Karbi New Sengkan Kimi arni katalon mate Karbi Nim Romkom Arnam aphan ketok kejir ajaimek pini niphai 20 tarik 5 arni an sitame Rongker karkli ahirjume chohang ponlo. Lasonsi Joron Sing Teron arong along ta than Rongker karkli pon, labangso arongker karkli pen ke vomut vokan ta mesen pusi kurusar Joron Sing Teron pen nangpachinidun. News Desk, News 24 into 7. Aphrangsi letang arong amen lapen arong asar amen. Joron Sing Teron arong asar amen ke Rongcheklam, Ward number 4. Mate pini nanglitum ladak don ko-anlo cherapdun labangso Rongker karkli? Don 37 nelitum la tangka maha sangtum lahai kechirung cherek aphai ke. Nelitum pini ladak karkli pon ke ningkan asek ningkan ajang pusi nelitum than Rongker, thili Rongker, changchur Rongker, charchak Rongker, laso keklem kecharchung charchak pon ke nelitum puthe, pithe, pimukrang pumukrang, pira singya pora singya, than thili charchung charchak, Namsing Diphu Long Diphu, lapen ke than recho arnam, lapen ke inglong riso, lapen ke sing murti long murti arnam, lapen ke sing chekma long chekma, lapen urmi ahi-i durmi ahi-i, lason throksi si nelitum charchung charchak pon, lasi nelitum ningkan vang ta chirung cherek tangka maha lahai chirung cherek pensi nelitum klem dambom, pachunbom, lapen pini ke vomut vokan setame aput ari keme kechok, lasi me paka aput ari ta hang siksak niknak avur akrem punoi, seiplin seidakji aphansi bang vokan momut nangthan pakalo klarsap pen. Kan 16 lo nelitum keklem pini an ke. Neli than ingtung, laso alam nanglitum nang-arjulo media pen, neli nangchorolo nanglitum aphan. Laso alam aputhak ke lason kecheng ke politics alam le ba ikjoipo. Politics ave alam. Aphrangsi ke ilitum ha hako pen nangpaplangcheng, aphurkimo Karbi nangkasorjon cheng pen ilitum than thili charchung charchak arnam Rongker binong punoi, isi ke fix pu alam ke ave. Lasi ilitum klemjam damjam, ha apor kedo aling, tangka maha kechirung cherek lahai hubidha kedo aling si klem klem. Lasi politics ave vang pen ke ASDC atum kerul ahut, halaso kerul ahut pensi January 5 tarik arni si arkli nangji, Rongker rong-op pirthe anta cheton nangji pusi halaso ahut pen fix date amat klemdunbom, nelitum vangbom vangbom vangbomlo, pini anta klem-iklo. Setame puthot aro Congress adin ahut vang-iklo. Vang-iksi la Congress adin ahut abang ta aro thanlelo je ilitum ke January 5 tarik kali, February 5 tarik, laso arni si ilitum ke ningkan kimi Karbi atum ke pu paklanglelo. Lasi nelitum kurusar atum ke kolso alam si karjuji ma, January 5 tarik lo ma, February 5 tarik lo ma. Lasi arnam ke January, February lahai alam vangve. Ningkan asek ningkan ajang pute asek pute ilitum chechini, lapen arnam atum ta chonghong ding asonsi do. Lasi laso ateng pensi nelitum ke non ta klem-ikbomlo. Laso alam aputhak si lake politics ave apot politics atum chinilo. Je laso si kemeji, laso arni si keme, laso apor si kechok-i pu halatum chinilo. Kurusar atum ke seta amoton lahenlo, lasi klem-ikbom dam-ikbomlo pini anta. Kenangsot si do. Athe alam lason-iklo, than thili Rongker charchung charchak arnam pulote idhok ke sadi de. Hala abang ke Rongker sonpho do, sonpho angbong pen Rongkerpi do, asakhi kedo arong. Lason doji hala ke horkang thirtun-ik nangji aphrang. Horkang thirtun si adin arni thikpo, lasi ajo ta bang adap ke dovan pini thikpo, jatpo, lo han enpo, langthe langpong pirthe. arjang en-et pen ajo abangke sesadiji, sesadidet arnam aphansi ajo pensi hangpo. Je netum ke penap adap ke karkli phujupo, nangphan nangpanong-etlo, apu ta ari ta, vo ta pirthe ta pupo, lasi ajo ke arnam aphan hangpo. Je dovan along nangchinghong nonoi penap ke netum rat pen det pen kebi pen kethi pen aklim pen nangphar pensi netum ke penap ke nangphan adan adi athok jirang pipo pusi ajo sesadi ahut pupo, lasi arnam aphan kehang kecheng-iklo, lasi sadi ke. Lapen Than Rongker ta lapu thakthaklo, Than Rongker abangke lake sadidet ta chok. Than Rongker ahormu ke havar hapat pirthe ilitum than thili chepame aphan chot. Idhok atum ke la than ma than klemlokpo Than Rongker pukok tik. Lapen ke Havar Rongker, Havar Rongker ta lapu thakthaklo, nangli havar along krehini chonoi, lake nangli don kep moi chingrum vongvongpo, ha havar hapat hadak si klem nang lahai ke sadidetlo. Lapen ke Rongker isi dolang ilitum, Vophong Rongker pu. Halahai abangke atirpilo ningkan pho pensi itip klempo. Lapen ke ilitum aro dolang, ilitum lake angmi phirso ke-en pu. Hala abangke, ya, Dengja atum si klemklem, hala abangke lasi, Rongker ke son pho pu lasi nephi pudamlo, Rongkerpi, lapen Than Rongker, Havar Rongker, lapen Vophong Rongker, lapen ke Dengja. Lake ilitum Karbi atum ke ningkan ko-an pen bang thikpo, lason son si karkli, lasi son pho arongker do, lasi son pho arongker pen kesadidet ta do, kesadi ta do. Karbi aningkan kimi jitu ke fix lasi keme-iklo he. Setame ha kecheng ahut jitu ilitum all as a whole Karbi Anglong, lake Karbi atum tribal aso la Karki kephuju atum an halaso ahut pen isi fix amatsi halaso pen klem unbom amatsi menmen ke chetovar-iknon daklo. Lapen ke pupo politics atum ta chingrum pen chingvai pakalo te nelitum lake klemdunvet me, kurusar atum ke thanglam ave. Arnam ke ilitum ketovar voi chot, Arnam ke bang aning isivet, ilitum aphan nanglang ta bang pachingripet. Hala ke henodak, lake mesen, sob aphan ta kelang ke pachingripet. Teme monit a-ot adur si kechokche kelele lahai aphan chot, Arnam ke isivet. Pini nelitum Rongcheklam, ward number 4, nelitum Teron arong, Joron Sing Teron arong along, jitu nanglitum media atum kevang ke, nelitum lam ethan longlok, lapen nanglitum nangkarju pen nelitum nangkethak longlok ke, nanglitum media aphan ta nangchorolo, suri suri akardom kardom.